Пассажирлерим, алдарлыг мөгелер Монгуш Мерген биле Лопсан кым дээр болган ийик? Адың кым дээр ийик? Монгуш Лопсан. Монгуш Лопсан биле Монгуш Мерген ийи мөгелер-дир. Бирээзи Моолдуң начын мөгези, бирээзи Тываның арзылаң мөгези. Наадымга ийи катап чемпионнап турган-дыр. Бо даарай 16 мөгеге хүрешкеш, тайгаш кээп дүшкен-дир. А бо Монгуш Лопсан, кириштиң бе? А 13 кашка дээр ийик? Чок. Дайыр ынчан дээр, наадым эвес. Кандыг ийик? Дайыр ынчан, наадым эвес. А, наадым эвес, өске чүвеге тайа берген сен ийик. А бо чүвеге кайы хире кириштиң ийик, хүрештиң? Каш? 32-ге дээр хүрешкен. А, дем тайа берген чүвең, өске чүвеге тайа берген сен ийик. Бо наадым хүрешке кым шүүп каан ийик, оолдар? Ол оолдуң ады кым дээр ийик бо? Найыр дээр ол база силерниң залыңардан эле. Кара-Сал Эрестиң, бистиң бо чаан мөгевис Кара-Сал Эрестиң залындан оолдар-дыр, дем ол шүүп каан, наадымда шүүп каан ол база ол кым дээр, Найыр дээр ол оолдуң. База оон кили 80 килдиг, а бо оолдарның кили 60 кил. База алдарлыг мөгелер-дир. Элээди өзүп орар мөгелер-дир. Келир үениң кордакчылары. Ютубче ам салыптар мен, оолдар, силерни ам ютубка чыып, блогер-дир мен. Ол бистиң бирээзи Моолдуң начын мөгези Монгуш Лопсан биле Монгуш Мерген Тываның арзылаң мөгези-дир. Кара-Сал Эрестиң чезинде ол залында бар-дыр.